Yma yng Nghymru, mae cae yn llawer iawn mwy na chai yn unig. Mae'r cyfoeth o dir gwyrdd ysblenydd, y pridd toreithiog a'r hinsawdd amrywiol sydd yma, yn golygu bod Cymru yn cynnig yr amgylchedd ddelfrydol ar gyfer cynhyrchu da byw. O gopa'r mynydd uchaf i afordir prydferth Cymru, nid oes lle gwell i gynhyrchu y cig oen Cymraeg a'r cigeidion Cymraeg naturiol gorau. Gyda dros 10 mlynedd o brofiad o gydweithio gyda ffermwyr, prosesyddion ac adwyrthwyr, mae Hybu Cig Cymru wedi llwyddo i ddatblygu a marchnata cig coch Cymraeg mewn marchnadoedd yma a thramor. Mae Cymru yn falch o allu cynnig cig oen Cymraeg a chigeidion Cymraeg o'r safon uchaf. Mae statws PGI yn golygu y gall prynwyr olrhain cig oen Cymraeg a chigeidion Cymraeg a sicrhau bod nhw wedi ei geni a'i meithrin yng Nghymru ac wedi ei lladd a'i prosesu mewn lladdau cymeradwy. Mae'r egwyddor o'r fferm i'r fforc yn apelio at fwy na'r adwerthwyr a chigyddion annibynnol. Mae'n cael ei gymeradwyo gan y diwydiant arlwyo ledled y byd. Caiff cig oen Cymraeg a chigeidion Cymraeg ei gweini yn rhai o westau a bwytau mwyaf mareddog y byd. Ond nid yna'r cyfan. Mae gan gig oen Cymraeg a chigeidion Cymraeg blas unigryw heb ei ail. Mae gan Gymru hanes hir o ffermwyr gwartheg traddodiadol medrus a threftadaeth amaethyddol. Ac ni fydde dim o hyn yn bosib, heb y hysmonaeth wych sy'n anfodol i feithrin da byw safonol. Felly yma yng Nghymru, mae cae wir yn llawer mwy na chai yn unig. Mae'n ddechrau a rhywbeth arbennig iawn.